Esselâmu aleykum, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Kelecekte cami olacaq yerge tımsal taş qoyuldı. Baydar köyüniñ sakinleri bu künni 30 yıldan ziyade beklediler. Bağçasaray rayonınıñ sakinleri Devlet milletlerara komitetiniñ reis muavinine nasıl meselelerni seslendirdiler. Üç raund devamında tek ğalebe, Emin Seferşayev yunan-roma küreşi boyunca halqara turnirniñ ğalibi oldı. Qırımda ilk sefer azbar futbolı boyunca regional turnir başlandı. Bombomöt ve suvastı kreyserlerinden atuv, Aqyar üstünde arbiy uçaqlarda manevrlar. Qırımğa ilk sefer Dmitriy Rogaçöv adlı gemi yetip keldi. Bu sene Arbiy deñiz flotunıñ künü tantanalı şekilde qayd etildi. Adetince, iyül ayınıñ soñki bazar künü flotunıñ silâ ve tehnikası kösterile. Esas deñiz paradı biñlerce seyircini topladı. Paradnıñ aviatsion qısmı da ayrıca teessuratlar qaldırdı. Onlarca zemaneviy rusiyeli qırıcı uçaq 200 metr yükseklikte adamlarnıñ başı tepesinde uçtı. Umumen bayramda qırqqa yaqın uçaq iştirak etti, eñ meraqlısı, K 27 tikuçarı Admiral Essen fregatı üstüne qonğan oldı. Uçucı vazifesini yahşı becerdi. Arbiy bayram buksirler valsınen yekünledi. Geminiñ kapitanları meraqlı temaşa kösterdiler. Yedinaya Rossiya General Şurasınıñ kâtibi Andrey Turçak Vladimir Putinge Qırım, İnguşetiya ve Qabardin-Balqar cumhuriyetleriniñ yolbaşçıları vazifesine namzetlerni yolladı. Yarımada yolbaşçısı vazifesine regionımıznıñ şimdiki reberi Sergey Aksönovnıñ namzeti tevsiye etildi. O 2014 senesi saylanğan edi. İyün ayında sentâbrniñ sekizinde keçecek saylavlarında cumhuriyetimizniñ Devlet Şurasından firqa ceveliniñ birinci sırasında aldı. Beş yıl devamında o Qırımnıñ inkişafı içün temel yaratıp oldı. Bu vaqıt içinde cumhuriyette müim infrastruktur ve içtimaiy obyektler quruldı. İnguşetiya ve Qabardin-Balqar cumhuriyetleriniñ yolbaşçıları vazifesine Mahmud Ali Kalimatov ve Kazbek Kokovnıñ namzetleri seçildi. Üç yarım millionğa yaqın turist raatlanmaq içün Qırımnı seçti. Bu aqta Sergey Aksönov Rusiyeniñ premyer-vezirinen körüşken vaqıtta haber etti. Bu köstergiç keçken senege baqqanda 11 fayızğa artqaç. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı qayd etkenine köre, yaz mevsiminde turizm esas kelir menbaasıdır. Yarımadanıñ iqtisadiyatı bugün eyi yönelişte inkişaf ete, atta kelir çoqlaşa. По итогам на сегодняшнюю дату уже в Крыму отдохнуло 3,3 миллиона туристов. Это на 11% превышает показатели прошлого года. Прямых налоговых поступлений в бюджет Республики Крым э, получили миллиард, 600, э, миллиард 460 миллионов рублей, что на 25% по сравнению с прошлым годом выше, э, выше прошлогодних показателей. Bunen beraber, Aksönov qayd etkenine köre, federal maqsatlı programma çerçivesinde qırqtan ziyade obyekt bu seneniñ soñuna qadar ekspluatatsiyağa kirsetilecek. Один из объектов, это объект Крымская клиническая больница на 760 койко-мест. Ну, это, наверное, самый будет высокотехнологичный центр, наверное, один Это из очень лучших. важно, мы сейчас смотрели инфекционную больницу здесь. Ну, так, тяжелая история, надо там все менять. Ну, так что то, что вводится в республике, больница, это очень хорошо. Один из лучших будет, наверное, центров. Общий объем э, программы в этом году и в ходе выполнения находится э, в э, ведомстве Республики Крым 222 мероприятия, включая проектирование там, линейных объектов, объектов капитального строительства, газоснабжения, дорог и так далее. Toplaşuv bugün Aqyar şeerinde keçti. Dmitriy Medvedev ve Sergey Aksönov yarımadamızda milliy leyhalar amelge keçirilüvini de muzakere ettiler. Baydar köyünde cami tiklenilecek yerde tantanalı şekilde birinci taş qoyuldı. O, Aqyarnıñ ekinci camisi ve Baydar vadiysinde yekâne ibadethane olacaq. Bizim mühbirlerimiz tedbirde bulundılar. Caminiñ olacaq yerine qoyulğan birinci taş onıñ timsali kibi oldı. Bu daqqanı Baydar vadisiniñ musulman cemaatı 30 yıldan ziyade bekledi. Baydar köyündeki cami Aqyar okrugınıñ ekinci camisi olacaq. Bu künü musulmanlarnı hayırlamaq içün Qırımnıñ çeşit konfessiyalarınıñ vekilleri keldiler. Baydar köyünde ibadethane qurulması tap doqsanıncı seneleri planlaştırılıp başladılar. Cami içün yer çoqtan ayırılğan edi, amma Avdet dep adlanğan yerni din cemiyeti topraqnıñ vesiqalarını resmiyleştirip olamay edi. Topraq damartasını tek 2016-ncı senesi qanun boyunca resmiyleştirdiler. Bundan evel camige qatnağanlar ibadetlerini evel bala bağçası olğan küçük bir binada qılmağa mecbur ediler. Segodnâ eto znakovoye istoriçeskoye sobıtiye sostoyalось, zakladka kamnâ, to est načalo stroitelstva meçeti, kotoroye budet obedinât veruşih, to est osveşçat prâmoy put k Vsevyşnemu, nu i, koneçno je, zbližat nas, obedinât, delat vot odnim, odnoy bolşoy semyoy. Eki seviye ve minare Baydar köyündeki cami tipik leyha boyunca qurulacaq. Leyhanı Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi işlep çıqardı. Öz mimariy hususiyetleri boyunca o Bağçasaraydaki Büyük Han camisini añdıracaq. Dam keramitten yasalacaq, divar ve vitrajlar ananeviy qırımtatar örneklernen bezetilecek. Первый этап это, конечно, фундамент, это самое сложное, потому что здесь грунты оказались рыхлыми. Мы делаю геологию, к сожалению, поэтому вот на два месяца еще задержались, пришлось переделывать проект фундаментов. Baydar köyündeki cami 250 adamnı sığdıracaq. Namaz qılmaq içün odadan ğayrı bu yerde Ramazan ayı devamında iftarlar keçirilmesi içün yer yeterli olacaq. Em de nikâh qılınması içün ve balalarğa tasil bermesi içün ayrı odalar olması nazarda tutula. Мечеть будет служить идеалам общественным, скажем, общепринятым нашим принципам. Caminiñ büceti 15 million rubleni teşkil etecek. Kult bina sadaqa paralarğa tiklenilecek. Naciye İsayeva, Ruslan Minayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bu seneniñ soñunace Bağçasaray rayonınıñ Süren stantsiyasında epsi qurucılıq-montaj işlerini yekünlemege planlaştıralar. Bugün memorial kompleksni qurucılıq ve mimarlıq veziri Mihail Hramov ziyaret etti. Eki ay devamında tış hızmetçi tek 2000 kvadrat plitka töşedi. Grafikten artta qaluv nege bağlı olğanı aqta Muhammed Zekiryevniñ levhasında. Sabadan qurucılıq ve mimarlıq veziri Mihail Hramov Süren stantsiyasında eki ay devamında becerilgen işni teşkere. Мы вам поставили задачу закончить в этом году этот объект. Прошло два месяца, вы положили тут нам 500 квадратов плитки, которые по большому счету может за неделю положить, и рассказываете, что вы Не, ну работаете. Здесь 2000 квадратов. Да это хоть площадь. 3000, это не объем, понимаете? Qurucılıq ve mimarlıq veziri tış hızmetçige iyülniñ soñunace 20 million rubleni masraf etmege vazife qoydı. Endi kompleksniñ azbarında topraqnı çıqarmaq ve plitka qoymaq işlerini becermek kerek. Obyektte çalışqan tış hızmetçi öz vazifelerini becermedi. Вы мне объясните, зачем вы делаете внутрь основной упор, когда через месяц осень? Единственное, что мы, мы сейчас, не, мы же с вами так и договаривались, что мы внутрянку в течение до конца лета полностью Нет, мы выходим с вами из внутрянки. договаривались о другом. Вот, мы с по вами чистовой договаривались, отделке. что вы до конца года объект сдадите. Вот, До вот конца все, что года я помню, объект, о чем да, мы да. договаривались. Memorial kompleks Süren stantsiyasında qurula. Bu yerden 1944 senesi qırımtatar halqı sürgün etilgen edi. Bugünki künde obyektte 25 adam çalışa. Давайте двигаться, давайте пробурим скважину, действительно возьмем техусловия у воды Крыма, как-то софинансированием выступим, ну, чтобы деньги зря не закапывали. Пробурим скважину, которая заодно подпитает и поселок. Hatırlatamız, kompleks qurucılığına 300 milliondan ziyade ruble ayırıldı. 70 million endi masraf etildi. Süren stantsiyasında suv da yoq. Vezirlik Voda Krıma teşkilâtınen beraber skvajina qazmağa planlaştıra. Ничего не закончено. Ничего не... Я не знаю, это может быть вы привыкли так работать, когда пришли на полуфабрикат и говорите, у нас все готово. Поверьте, у вас не готово. У вас снаружи ничего не сделано, и внутри у вас не закончено. Да, чуть-чуть получше, чем было в тот раз. И что? Bugünki künde tış hızmetçi ögünde turğan esas vazifelerinden biri avgust ayınıñ soñunace planlaştırılğan eykel kompozitsiyasını sımarış etmektir. Onıñ fiyatı 60 million ruble yaqın. Onı azırlamaq içün yarım yıldan ziyade vaqıt kerek. Было много предложено разных вариантов, но остановились именно на этой композиции. Она олицетворяет тот момент, когда происходила депортация крымско-татарского народа. Она представляет из себя это, ну, грубо говоря, калитка деревенского дома, обвитая виноградом. Memorial kompleks tarihiy müzey, cami ve kilseden ibaret olacaq. На сегодняшний день внутри здания выполнена чистовая отделка около 70%, около 70%. Остаются, э, остается доделать чистовую отделку и повесить оконечные э, устройства. Это видеонаблюдение, пожарная безопасность, датчики, светильники, унитазы, санфаянс и так далее. То есть это, это в принципе, как бы чистовая отделка и все вместе, все эти оконечные устройства, это около месяца займет. Kelecek sefer Süren stantsiyasında teşkerüv keçirmek içün Mihail Hramov avgustnıñ soñunda kelecek. Muhammed Zekiryayev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bağçasaray rayonında Acıbolat köyüniñ sakinleri merkeziy soqaqnı tamir etmege rica eteler. Para bar, amma şimdi yol hızmetçileri işlerini başlap olamaylar. Sığırtaş köyünde ise yekâne cami qızdırılmay. Bu meselelerni yerli sakinler Devlet milletlerara komitetiniñ reis muavini ile keçirilgen körüşüvde seslendirdiler. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Bu Sığırtaş köyünde yerleşken yekâne camidir. Yerli sakinler mında iftarlarnı ve musulman bayramlarını keçireler, sofralarnı açıq avada donatmağa mecburlar. Вот здесь для проведения праздников сделать под навес, вот отсюда и сюда. Навес сделать, да. Camige gaz da keçirmek kerek. Qışta yerli sakinler suvuq binada nikâhlar qıyalar ve namaz qılalar. Земельный участок уже полностью предусмотрен. Право собственности на земельный участок оформлено на религиозную общину, поэтому заявителям необходимо на сегодняшний день подать заявление в ГУПРК «Крымгазсеть». Bağçasaray rayonınıñ Acıbolat köyünde ise cami qurula. Büyük qubbe endi öz yerinde tura. Şimdi qurucılar pencere ve qapılarnı yerleştireler. Köy sakinlerini başqa mesele raatsızlay, bu yolnıñ tamiratıdır. Во-первых, она ведет к мечети. Вот. Во-вторых, здесь место компактного проживания крымских татар. Вот. Мы более 30 лет живем на этой земле, да, и э, капитального строительства дороги так и не видим до сих пор. Bu Acıbolat köyüniñ merkeziy soqağıdır. Topraq yolnı eki taraftan ösken çalı ve terekler bastı. Cemaatçılar yolnı tezce asfaltnen töşemek içün Devlet milletlerara komitetine muracaat ettiler. Yağmurlar yağğan vaqıt sılaq topraqta maşnanı aydamağa çare olmay, araba çeşit taraflarğa taya. Naqliyat vezirliginde bu köyniñ meseleleri aqta haberleri bar, Agrarnaya soqağınıñ tamir işlerine para Rusiye prezidentiniñ rezerv fondundan ayırılacaq. Gotovı sredstva выделить именно в виде субсидий на данные цели. Администрации Бахчисарайского района остается только привести в порядок всю документацию и представить в Министерство транспорта Республики Крым. Bu işlerni becermek içün Elmar Mambetov köy şurasınıñ reisine bir aftalıq müddet berdi. Avgustnıñ beşinde Devlet milletlerara komitetinde neticeviy toplaşuv keçecek, anda nevbetteki areketler belgilenecek. Fatime Seydametova, Eldar Zaitov, Millet içün. İtalyan köyü adlı mesken kompleksiniñ qurucılığında hatalar tapıldı. Onıñ sakinleri yaramay keyfiyetke ve evler vaqtında tapşırılmağanına şikâyet ettiler. Ekspluatatsiya vaqtında nasıl hatalar tapıldı, qurucılıqnıñ mesüliyeti nasıl olacaq? Cevaplarnı Diana Bekmambetova bile. Gosstroynadzor idaresiniñ müdir muavini Tigran Sardanyan Aqmeçit qasabasında İtalyan köyü adlı mesken kompleksiniñ saibinden general plannı talap ete. Я не говорю, что вам там с администрацией, что это нас не касается. Мы смотрим строительную часть. Mında sakinlerniñ şikâyetleri boyunca prokuror teşkerüvi keçirile. Olar qurucılıq alıp barılğan vaqıt havfsızlıq tehnikasına riayet etilmegenine ve evlerniñ yaramay keyfiyetine şikâyet eteler. Qurulğan obyekt sarıp alınacağı yerine mında tek bir asma ve armaturalı meydan körüne. Нарушение градостроительного кодекса, нарушение строительства, конечно. Это полностью все нарушено здесь. Здесь таким образом работать нельзя. Mında Ğarbiy yalıda plâj raatlığı içün er şey bar, cıllı deñiz, temiz suv, kelişikli iklim. Tek oñaytlı şaraitlerni yaratmağa qala. İtalyanskaya derevnâ adlı raatlanuv kompleksinde endi azır evler de bar. Mında 350-den ziyade adam yaşay ve raatlana. Vitaliy Ten apartamentlerniñ saibi, o Leningrad vilâyetinden keldi. O er vaqıt Cenübiy yalıda raatlanuv aqta arz ete edi, amma şimdi er şeyni begenmey. Какие недоделки? Чаша бассейна вырыта и забетонирована. Территория за вот этими коттеджами абсолютно не обустроена. Все в щебенке. Машины с трудом проезжают. Obyektni tap eki yıl evelsi ekspluatatsiyağa tapşırdılar. Bina azır olğanı aqta deklaratsiya ve kadastr pasportı imzalandı. На строительной площадке должны находиться все исполнительная документация, вся проектная документация, журналы все, что мы на сегодняшний момент пока на строительной площадке не увидели. Пункта мойки колес отсутствует. ограждающие конструкции, безопасности, отсутствие инвентарных лесов, масса вопросов. Qurulıp bitmegen havuz, yaramay yollar kompleksiniñ etrafında abadanlaştırılmağan territoriya. Bu meselelerden qurucı şirketniñ vekili ne yapmağa bilmey. Epsi nuqsanlıqlarnı tüzetmege söz bere. Мы не хотим бросать стройку, мы хотим дальше реализовать наш проект. Есть определенное непонимание, да, по этим недостаткам, но э, с учетом найденного максимально быстрого финансирования, эти недостатки, которые будут указаны в предписании и за то, что мы будем привлечены к э, административной ответственности, мы устраним в кратчайшие сроки. Prokuratura bir ay devamında epsi vesiqalarnı teşkerecek. Bundan soñ para cezası ve bozuvlar yoq etilüv çareleri tayinlene bile. Eger qurucı öz işini devam etmege istese, onı becermek kerek. Fatime Seydametova, Diana Bekmambetova, Eldar Zaitov, Millet içün. İşemiyağa qarşı usul. Qırım federal universitetiniñ alimleri işemiya inkişaf etilmesine qarşı usul işlep çıqardılar. Bu yol Rusiyeniñ eñ yahşı yüz keşifleri cedveline kirdi. Yañı usul kemik qazalarından soñ yapılğan operatsiyalarda hirurgik kirişüvniñ yaralarını eksilte. Bu usulnen endi 27 hasta sınaldı ve o öz semereligini kösterdi. Это способ улучшения профилактики осложнений, которые часто встречаются при стандартной операции металлоостеосинтеза э, большеберцовой кости. То есть эта модификация изобретения позволяет нам предотвратить осложнения, улучшить качество жизни пациента в процессе лечения. Qırımda ermenilerniñ Vardavar bayramı qayd etildi. Liturgiya, icadiy taqımlarnıñ çıqışları, balalar içün eglenceler programması ve ziyafetler, bular episi Eski Qırımda yerleşken Surb Haç keşişhane territoriyasında olıp keçti. Bu künü ermeniler bir-birine da suv sepeler. Mühbirimiz Ayşe Şulakova da quru qalmadı. Büyükler ve balalar aqiqiy şou ötkerdiler, er kes biri-biriniñ üstüne suv sepe. Böyle tedbir Eski Qırımda yerleşken Surb Haç keşişhanesi territoriyasında keçti. Bu ermenilerniñ Vardavar adlı diniy bayramıdır. Mında bir kimse quru qalmay, atta mühbir ve operatorlar. Bu bala eglencesi qadimiy merasimdir, onıñ tamırları tap hristianlıqtan evelki devirge yetip bara. Prazdnik, nu, kak radost, kak veselye. Dlâ menya etot prazdnik, to, çto mojno oblivat drug druga vodoy. Uje oblivali drug druga? Da. Çto-to vı suhiye. Ne, mokroye. Vardavar, sıcaqtan aqiqiy qurtaruvdır. Adam üstüne ne qadar çoq suv sepilse, yıl devamında adam o qadar çastlı ve bahtlı olacaq. Leto, jara, mojno vzять prosto oblиться хорошо. Люди так больше сближаются вместе, и так веселее намного становится. И вас можно облить. Bu bayram hristian dinine putperestlikten yetip keldi. Onı kütmek içün er yıl Qırımda yaşağan ermeniler Surb Haç adlı monastırnıñ territoriyasında toplanalar. Начиная с четырнадцатого века, как существует этот храм, армяне собирались здесь на все праздники, и особенно на Вартавар, потому что это летний праздник, и все люди приезжают сюда на паломничество. Амалия Задаян qorantasınen Canköyden keldi. Er yıl soy-sopları ve dostlarınen beraber bu yerge keleler. Vardavar bayramı birinciden ananelerni kütmege ögrete. Для нас такая вот обстановка создается, мы видим всех родных, близких и и очень просто очень очень впечатлительно. Bayramda qurban da çalına, ermeni tilinde buña matah deyler. Soñ bu etten mahsus aş pişirile. Кроме соли ничего нельзя добавлять, так принято, потому что это жертвенное, и мы это делаем и раздаем. Это раздаем людям, и как раньше делали, вообще сырое мясо раздавали. Делили на порции, раздавали людям, бедным людям. Bayram Devlet milletlerara komitetiniñ ve Halqlar dostluğınıñ evi adlı teşkilâtınıñ yardımınen ötkerile. У нас здесь на празднике множество гостей, жителей Крыма, и все они совершенно разных национальностей. Праздник объединяет людей, поэтому Государственный комитет всегда поддерживал и будет поддерживать такого рода мероприятия у нас в Крыму. Kütleviy kezintiler milliy ermeni ansamblleri ve yırcılarnıñ kontsertinen yekünlendi. Artistler em qırımlı, em de Rostov vilâyetinden ve Rusiyeniñ başqa regionlarından keldiler. Ayşe Şulakova, Eldar Zaitov, Millet içün, Eski Qırım şeerinden. Aqmescitli Emin Seferşayev halqara yunan-roma yarışınıñ ğalibi oldı. Turnir iyülniñ 24, 28 künlerinde Aqrusiyeniñ paytahtında, Minsk şeerinde keçti. Bizim semetdeşimiz 55 kilo çeki kategoriyasında üç raund keçirdi, episinde ğalebe qazandı. Kergin ve ağır küreşte Seferşayev İsrail ve Hindistan batırlarını yeñdi. Bu turnirde Rusiyeniñ cıyma taqımı yuniorlar terkibini taqdim etti. Umumen bizim sportçularımız on medal qazandı, yarış ise olimpik çempionı Oleg Karavayevniñ hatıra kününe bağışlandı. Anda bütün dünyadan eki yüzden ziyade küreşçi toplandı, bu turnir Emin Seferşayevge Rusiye cıyma taqımına kirmege imkân berdi. Endi o Avropa birinciliklerinde ve dünya çempionatlarında iştirak ete bilecek. Kezlevde Bütünrusiye bala azbar futbolı festivaliniñ regional basamağı başlandı. Yarışlarda taqımlar Qırım Cumhuriyetini Bütünrusiye bala azbar futbolınıñ finalında taqdim etmek aqqı içün küreşecekler. Final Sankt-Peterburgda avgustnıñ 27-sinde keçecek. Komandalarnıñ azırlığını ve keyfini mühbirlerimiz teşkerdiler. Bozuv ve ceza, penalti. Azbar futbolı boyunca regional turnir faal küreşten başlandı. Bugün mında eñ tez ve tehnik komandalar toplandı. Umumqırım çempionatına olar munitsipal basamaqtan keçtiler. Bundan evel olar bütün Qırımdan yüzge yaqın taqımnı yeñdiler. Azbar futbolını klassik oyundan ayırğan esas şey, bu oyuncılar bala sportiv mekteplerini qatnamaylar. Мы просто в различии даем возможность поиграть всем детям, которые находятся в далеких уголках, как говорится, нашей республики. Qızlarnıñ Tayfun adlı komandası Qırımnıñ eñ küçlü azbar taqımı oldı. Futbol oyuncıları İçki rayonından keldiler. Ğalebe qazanacağımız beklenilmegen oldı, deyler. Amma er kün keçirilgen idmanlar netice kösterdi. U nas trenirovki v nedelyu po tri raza seyças letom, i mı každıy raz gotovimsâ, kombinatsii raznıye delayem. Kergin küreşte yaş futbolcılar episi raqiplerinden küçlü çıqtılar. Şimdilik qızlar çempion olğanlarını qayd eteler, oğlanlar ise öz nevtebini bekleyler ve bar küçnen azırlanalar. Umumen turnirde 12 oğlan taqımı ve dört qız taqımı iştirak etti. Qırımda böyle turnir ilk sefer keçirile. Мы боремся за статус спортивной столицы Крыма. Нам очень приятно, конечно, сегодня, что город Евпатория выбрана городом, где проводится и закончится региональный этап. İdmancılar ve sportçılarnıñ tırışuvlarını teşkilâtçılar qıymetli bahşışlarnen mukâfatladı. Er bir iştirakçige futbol urbaları ve toplar darqtıldı. Ğalipler Sankt-Peterburgda azbar futbolı boyunca Bütünrusiye turnirine yol alacaqlar. Ruslan Minayev, Asan Zivadinov, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu epsi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.